Watinda ta musisia wako wa kilungu chako kila wivata na chovyo cha kithio cha mukamba na kuivano botu kuna asindu proper no botu kuna asindu guda no situ kuna no botu kuna asindu ne sapyu ukethia nitwa usomethia na kumanthia we yulu akithio metu na mikala nlie ya mbai ya mukamba na indi pe mwitu mwithi we itukulie kuli watu yati mwitu inya ula muinae nubangito twawa na nukwenda kuthewa na wola muku nde muse Timothe ngaliko ningi wethi abe mwana ke nake okulile ningwenda kutwana na tinye muku ninye wentina na yulu ko be mambrother eli matathete amuka yoi kuenda wa ata nundu pe makulio maingi yulu akithio yo nindo nakuthea nindo nakuthea mbe wa mwana mwaitula muku na wenda thea yoi nindo mwitu mwitu nutwa nakuthewa na nyendi mutwae na ninye muku umuthi mutabitu etawata apatu ithioko yes ni kwati ni wiwa magulu ala amwe ma asise maitu methitu maitu kulia yue mundu ithiti yeza kumasungia no ngina tumambe mutaalamu ni kana amasungie wewe wata iba unene wae twambele bakwa mwitu pawambia be mwitu wetina nula muko no wetina nukwatie muse naenda kutwawa naenda kuthewa pamwe na ngasia ni aja yutu ka kedioni be kedioni na chene miao mia wa mukamba kana kedio cha mukamba cha mia wandu ka bitu ke ba ketuminondo we kaundu mukamba wa itie no betia pokube mwitu la muko ate mutwa ula wetina atwawa yuka kweka yuko thewa ula muko nuetewe mbui nula muko nusu atwawa uko twawa nuete ula muko jao mbui ikana tweke numekara nuatongosya nundu ndathewa muko ate jao ate muthe ko uenda kwasia ila mwitu muku waetewe mbui nundu mwatawata uku wake no itawa kithathi wake itawata ukithathi wake kwikali nae nela mbui wanewa nundu kindu cha umutui ita kindu cha umutui kania kana ni chao ni kindu cha umutui kithia ona keno ta jao no ta mutwae kamba wethi yu nundu ni wokulu yucha akamwita ukulu nundu muthoni akamwita muthonua ndamwita muka ya ndo anaita muka mwitula muinae wa weba wosu lakini one muthoni yani na inya ko une ukulu na yo kitumi cha ukulu ko ne wajao boy yo wona witha usio kwa kithio cha mukamba kwa mwitula muku kwikalo atendo twawa ukethia nitwo kusiyangia nini kiwo seo nundu kithio cha mukamba mundu mukawo nde mwitwa mukamba ni mwitwa ilo twaka ipaka musi wake na yukithio kiki yute nacho nicho kiutuma akamarekara matatwawa nundu babene pena ndeto ngito bambi biliani ya siatenya yesu dinaite muguna ndinaite ngwatani ndinaite muwa musi wako naite kau naite obyo no naite kubalanya noka kwananga na kwananga ni kwa jade noka kwananga musio wethia paingwatani ya musei na mwana paingwatani ya mwana na musei naye tobyo pala ya mwana wa ethe kana ethe wa mwana ondu tukono mundu kwendela gara kwende na kwende nundu kithio ni kiti kana miao ni mieke nundu ba miao ya nundu bituko tamwea lazima na mutumia abetu kana mwao ni mwakwata wana juma sindu mbinge na tumia langi ndio abete cha tumia cha kithio no abete cha kithio cha mukamba na yo kithio ni betha bethina mwitu muku ekala muno one katito kwendo twawa akamanthi wa muse yani akamanthi wa mundu wa mutwae no ni beka wu mwana muku kana ona mwana la muku wa mundu ume one ka mwana ono ekale muno atendo twana ni wa manthi wa mukana ashi kana kamandi wa mukana na make nakala te jao ekale ate muka na etha ni ndia ni amandi wa jao muka na etha ni ndia ni amandi wa mume yo jao yo ndia tu ndu mwana ndiye mwe yako ya kwitu
ya manthi wa mukana yu wethe ande ukwati na yu ando atumia amwe tha mweyo kibeti kimwe chui piucho gela cha thipala che ya mundu mukoyu wosa wiki ati wosa umeki mundu wisa kwithia ni wetha mudini sia kwikolondo na indi kiwambemba pau itina itimba pau itina pe kiwambemba na yungu kuja etwe itomae chau Mbemba. itomae la mbemba ila bwana watu mwambemba si atu mwambemba yambe ya keli ya katatu hivi kaya kana bwana we gondu we muzo muno we thiani wa mana kumbe be undu we kawa ko una mwatumia ni mabunde asia ndia kana ndia cia bunde guo muthemba na akili muthemba ucio atumia mabunde acia ndia iteze kendo kamana ibeti ya bunde acia ndia ya mwetu iteze undu kamana nundu ambia obunde wana na cha kabundi wana thiyu kindu kitaichomo chololo mundu jage duke jage bani bakaja kaundu ibambia umesia kamutho kangi kaumete kundu akajoka kaete o mundu ela ni ndia kaete o mundu umewe kaba mundu moja kaongwa ondu mena ela mundu ni wakwa ela mundu wakwiwa waenda o mandu wa mundu iko komana gara namba igara ara namba odikwa ara namba odikwa niki ni kana thabu ndo katiale musyosu kana kibugju kati musiba musyosu omonde ni putuketa okwanya nondo ke madiko ne ilionde taume madiko ndio dikano enge nondo yu ntiago kebeba tuyako kekileko nondo yo mana kundula tukweje tukweje ole we asiana ondo wana asiana ibaluka nyondo wana asiana isembanya ni tukweje bandu badu meka le makulene keni kesio ni chande atene aye yune kesongo ikizungu nundu bauni bota isembe bauni bota isensia na twatuma siana situ shambia kwa chakeli ni acha mundu wonde unwenda musimulungalu ambe yana mondani mundu kale mondani kuwema doleona munda usiwe wejao weziya munda ni achani ila wamina kubanda na wenda mbeu wenda mondani ukambonyi bambe utanamba mondani utanamba tujale ukamya mondani wamba banda mbeu bembela jao bembela nene nzeo kuma mondani zuka mondani musi na wakanyuba mbeu nona mbeu ne mwetu ukeba ninye musi nije musi ya nona musi nundu wa moto wakwa andu ya tunaseo timake nene timake nando aseo kongoza mwetu ngoza mundu mukaba noza mundu kwete muja musi lakini omonde byosa lusoko twisa kwa nenge mato zakoyi natibona nenge yui kwanza luo mwetu akatwa kisumo akatwa pandu akakwele athina akapua akaume wake nukaacho niki mundu ndanyuba na ndamunyubia musi wakwe eko maundu atuyendete tuilete kana ngire kivyo cha kila cha ikitu cha usubia yutu sioke bakwa mwanake nake mwanake ukwenda kuthea muka na kuwe mayathea kwikawata iba pa mwanake nondo mala kwa mwetu lakini kwa mwanake nondo nge ole musi te nomba niona mbeu mbeu isineba dia jawana kitu keke kade niona kembeo yes mbeu no kola wa ba tuo modio ni chao modio lewoyo yes ko ela wewa uletwa muti uletwa mutri niguo na wembeo kwisha sisi na nikirito nikirito nondo motio newo levia ile agunegeta mbo ke kamba ju kana ngione ngobu anyu ande tweno wazi andate mutio wazi yunda deno kuma baau kutheyu moto doka te kalo te kalenda teno
kuone ku na kuone ku. Yes. Iya. Ni sehemu ingi. Kwa ila ngwenda deno. Ila ngwenda kibiri chako. Ukunikite sehemu. Yes. Mwana yu. Niendele ni bangu nikera. Na kene keriro. Ngadina nandu kwenda nange wale mbanende na mwinda kiriro. Kwa mukamba niwezekana mundu muka ni mundu imana muno. Na ni mundu airoso kwa muno. Na ni mundu usiyewa ailikana ini muno. Nondo nukweta umyo shao muthuku ale kusobewa. Yo mundu alule masobya nona maji usiala makiro shano shao muthuku. Utewa mumu keneko. Mwana yu. Kwa mwana nyambi kanu kutwana no thingiwa muno na kyatwane kana kaikwetu wa mundu muka. Lakini mama tukadi muno komeza wana nduma mata maomonyo lumailo twana. Nenge yue ni unenge for example nakwa. Ndi atwani na atwana mpaka na alusi. Lakini wethi amuina wa mukuu wa na mukuu olonge ona ndeo mayathea na sindu isu tuisiese wolonga tie nune siothea no longe alwezi nyao. O bau kuyo ba mathambao ni kwasia yesa indu. Alwezi alwezi. Kwa mbele sinesa. Alwezi ya ndio neba. Ekezi ya kanisa. Ni isila ya kithio cha mukambela ya uyu kathe mundu mukawa mino muthea ni mwatwana. Nela yita wangasia una kisunguti imita traditional wedding. Yunde oe. Ila iwo thea mundu muka. Pe kila kimba kiendeka. Ona singu mbingi. Peda baendeka. Mbake na ndakame. Aimyo. Mbake na ndakame. Ndakame no ni covenant utianio. Wa nyumba ya mwetu na nyumba ya mwanake. Shega hijao. Si kindu kimwe. What was ya till death do us part? Nondo niki. Nondo mbuyo nila adendwa. Ndakame suike wasiliani. Ikakunura mwadegedi. Ikashoka ingi. Makosa kikonde. Makabebya. Yes. Hijao. Cheduna. Kila chabao. Kikadilangwa. Nusu. Imwe kabulana na ndakame tokane kabulana na ndakame. Na kenge uinewa we na mokau. Muzesani. Mwe kada. Komazi we. Yo na atu yake lani. Wena. Nina muka wako. Aye. Kontenyo. Tuyamba ndio ni twanenge asie yi. Twanenge atumia alama ibu nomba na ito twaya. Okay. Yu musiolo amba ya niwa. Musiolo amba newa kikonde niwe. Niwa mwetu kana wa mundu. Kwa uno ni twambelelia na musiwa mwetu no ni twambelelia na. Ni musiwa mwetu. Asima mwetu mama one wa kikonde. Ukasi mamundu ome. Abalamu anengwe mauta mendikia jao. Tikia kenge. Na kata. Adima. Mutumia wondela wona yana mana kunda kauki na kamatuna amina kuga mandete ni wadi mamwetu. Na ndakamene tandenda engwatanyo ya mususu na musula mwetu wadi. Na ida engwatanyo ndakamela ya mwetu no sia wakolo no sosia. Uno kweza ida ndakamene. Uno ngwa yunaja. Ndakameno zikitumikirene. Nondo wengwe sawa ngweza ida ndakame. Lakini mokau kila mwe ida na jao. Ida na ndakame. Ndakame sino la amboyi. Na ndakame sino la letea wa uswe na uswe mana kututesi. Nanga usuwa letea wa ndakame bindani uno wete ngachao. No wetuite o munde. No wete na ko munde. Uyo munde kwa kio ya ndakame. Ndanaeka. Kwa kio kunda ndobe. Bado. Kwa kio kunda mbabe. Ai. No ekie. No ekie nondo e. Kundo kwingi pa imuntu kukondo kwa mwitu kewa ukanoke. Wenu ekie kana nithite mubatie. Tukwatilile bubune letwa mbothio thio muone na tuisioka. Nitithua tuima nai. Cho kitumineki tute unenge tutekwita mbaki, tutekwita ndakame na tutekwenda sindu isi akithio. Kilunguri kithio cha mukamba wina kwenda Kitale Munyao na tuivamu Tongo TV ngwatanio ya mukamba.
Nina udhocha ingi musisi wakwa thini wa kilungu chaku cha kithio cha mukamba kila uivata nacho view na kuyeba no boboka tukuna asindu nesa no boboka tukuna asindu proper no boboka tukuna asindu guda nundu wa kusomethia we kumanthia yulu wa kithio mitu na mikalanili ya mbai ya mukamba na indi twakwatilila tuimina tukwatililo banda kameni twaweta nthakame yi sisi aikie kwitwa niki wenga yula wa nyusa nthakame bila yu atene ko wabindukie ae ko nywa nthakame mwene witu mundeta wata eta Patrick Kioko yes wenga yula wa nyusa nthakame tene wetha kulia ko waikio nywa nthakame yu eli majio munenga ando mmajio munenga mama bodia na manu zimuti ya bodia no kuna jana eta bodia ngai no ambio tobwa ambio tobwa na jao na mawo ndo mambio wa liwa mundani wambi watoka na kwenda na yino kwenda na sindu mbinge kwenda na wawa mngoko omu kwenda na ngala ile inatwele kana kutaoni na ngungu ni sira mangalini sino kono wa sindu ngai unenga ni tiko akona isimbi tale kwa uni batonde kasakayo waketha eme mutini nundu nokono aya nokono na nokwitwa there amande Yesu na Yesu mutumia koni acha kulea kunenga ngai ndembola yake yawo ni makosa kitumi nondo yacha ebukune ya kutongola kwa meko mato mwanza onga ya chenye ndikala namba yake twa moko mamono kitunyo kibela chako chako kala ndilo ni kibela cha mako ni nomba ya mudemba mo ekula ni nomba ya mudemba mo te mwakia wewe uende amoko make ni waite bantu bakulomo chakileko aite jauni aite ngoni yaku aite ngoni yakwa kemena kiuma ba na ajani wendo kemena na tema kanisani nengunga chakwe bila neka na eneba wewe ukanisani wewe ukanisani ni kwanza ikangotabye kaundu kamwe nye mundu onetha kanisani onetha twenda kanisani umwe angove mbesa na ye mondiba kwa manthini kwetiwa buzi usu ae kwithwa twenda kanisani bamwe you know kwate opportunity ya umbombea abana mundu andu imabindukie mundu yambia mena ngwasia ndukamukumu ndukamusilile lakini wewe ukunia maundu matailite twiba kuma kanisani ni aje kindu kinene tu nene akinene ayulwa mwana kwithande utwawa kwithande utwana tioyo kule utwana kwa mwana kumana na asei metwela mosie kumamba iningi mambi akwitha yu nitavinduka tauma twa ko twika kamba twatwika sungu twabatai twaka nyumba cia mabia nange ukilewa makule makakuya si lazima tuorewe si lazima tuorewe yu yonde twelanga ya ijati ngama umya yulu andi ngabetanga kila kindu chonde yulu andi ona betange bilani ya no yu munde andu mande no betanga nondo yu aimushi wiwethie petu mate mailo twawa ya twa pe betindwae lakini waimushi withia kibedi nojo kina kana geba kamwe lakini maandiko mezi cha uzi chao uzo sende sia uzo siende lakini maeti ebanga usasi ukethia mundu asiatwana twathitwile asianu no bwe wati ndukazilane nao nangai lakini utosindania nao nangai na kewa wo yambia kutwana ngia jao maundu maitu wisi tuangi nenewa mwitu ngiimbia nye yona ti lazima ngatwawa in fact nye ndikatwawa as long as ni mando mundu ume anzia ithio kana na mino kwataka mwana nu nyena twililo kitheka kwitu ona no nake kwitu yekala kwitu kwani thina wiva na ninda nina kana na ndikama na ndina amana nundu nina kana withia ni mabindu yekindi kwethia mundu ona ndenda utwawa wenda mando imundu uye musiaithie na kwisha diba bena ndeto baba ndete kwa jadi Yesu atwanguwe ni baba wewe isine ndeto ngiro nundu Yesu atwanguwe ni baba omo mama baba maingi pyo baba wala lai wangei awani
wa mithemba mingi Mm. munolande twa kwa ngai yombani satani nake waende na kumba unambe ngai yomba munambe satani yomba munake ngai yomba munana garu undu ngai waende tombe satani ngirata Omba. lakini wewe ayu satani ni womba mbinge kutoka ngai satani no kuita ngali yake yisuite ma na kwa ngai wewe dia no kamwe kangiona ku na kangiona ku mundu akotia mmea mundu akotia kethio mundu pai mundu kakengwe mundu kethio tokezi ama kanisa ni kula mundu wa kethio ja kanisa ja jara cha chuma ja jara na ja jara kethio ja chuma ni mena mwanza ngai ombie ndena mwanza na mudana danda tu na wa mwanza aunga mali na tuende ombie wa chao Nkiseo. Kwa kuma mandi mpaka wa danda tu ombie chao kwa kule mba ye mebu ndo kazome mwambelio ndo kazome bwana pewa undu we kwa amka kwa jamandi edani umanga motoi edani wa motoi edani kuije kongea motoi edani ni wakomana na mwakirekani eda mondala o nde kirio kila kimbibiliani chaide no mani ulokomana mudembone wa na mwakirekani no mani ula utaitha mubwana no au mani ulo bula zerene nya Akidi akamo maya tukieta na musi ya kithekani. Wiko nake omunthi kwa choja mukothethi anu kuye sindu cia kucio ndena nwendie. Izudio na muya kithekani. Nikanile zu ya mundu kweli. ndo kwanya ke mundu acha ndia komangire ayi ndo ya miongo tandatu na mwanza lo bimba mamu asongwe moka na ngite mainenga akambeza maikoma na ngite na mami no we yokoma na ume na mwaji yokoma nangi na mwaji yokoma nangi kumira mwaka ujuko kwa biko monde twakomaniwa Maita nita twa bikiwe. aje ndo abikiwe titatwa mundu no monde no mandi aneka No makoma hana ngite. alafu Kele tuka kukethi Mombasa kathika kakoma na ngite ke kaive na kaisi okaku. Yithi ano mwaende yaimu. ndu kai Mombasa wa no bao bangi yo ama O bai lobi. Kaithi kaikomwa na ngite na koka. Mwa ulegwa ke osawa. Muyende kena na kena mbesa. konda kame angite twena kodi andu makiumo na uba kiumo keno kimandio ndo kesa kuumo na kiumo kana la mekuelewa ndo chaile kuumo na kiumo kwa alama za kuamuka maji nyako ina banga kuumo kwa kiumo ke ewe ngaza na komia mundu akomete angite ni mando ndo kuumo kwa kiumo ni ke edani mundu eda akomie nede ni mando ndo kuumo kwa kiumo ke edani mundu eda akomie na inya kiumo ke ndo yudio ndeta akula nile pai mundu aja ndiae aye kila mundu akuani ndo atwana mundu eda na komana mwaito na komana mundu mukai na kuoka komana akayo tu akomana nyago kunda kama mundu nitubula nilie ndo iwe kana ikato komana oswe oswe ayenda kange komana mai ayenda na onda mejauni meo kanisani ba kanisani iweze kana kukoma no mai no ndu mwana iti atu meta mobabas bana mbona Biblia ni kwa jai au manolo komana wala jani ukomana kibeti chaide nikimata kana wani na lame omea imuraita tu okay kowe gati si okoba ko ila mwetu wesanga yani mwetu wa muika wakoma na mutumia muko akoma nethe ila mwanake wokila akoma na mutumia muko no ndumwe akoma na mundu muka muko no ndumwe ta wakoma yani mundu muko to musiano ndumwe ta wakoma na kibeti chethe ko usune muumane tene museibo ndega umwe nona ati itandikwa ila twethi wanzi yani museiyo na wiba thia twe mathi thia tuikuna mikwa aitu tandika na ithio tu report musina twabika musiti ikunwa ka umuthuku muno ko tuki ka kule kana juta ikelio na kile ujia ija utungiani andu maikabetie mabete changai nundu maundu awo ndenga ino led ko utikite maundu na ngingo na ngolo na ibo bomete kaula tobuwa nenge yu tumwana tuyasia as long as mumama we na mbesa nu aye
mundu la wailo enda umundu akangwatha undu kwaile tene mundu mukaitwa wale mundu mukuu atwawa amina kuona ni wakwata ciana andene saona jao kamwana tane saona mundu wa mwiko no mwenda udumwenda na musenda na kwata mwana wa mundu ume kele nurona kuona mwika wako hivyo lakini no mikale au mwika kulea ukamambia mundu mukuu pau mwana nyusu mundu uno kusubia lakini ndo kusubia kidogo kuthina nwe kidogo kusia jana na yote yani jana nengi yuzi ya yu ukeithia tuli tumatukwa ni confused ka mwana pe matha ukeuthoka kakathauka nesa pyu ukethia nike uthauka pyu kakabika kilele kakabika kingi lakini kaina kindu kaina mbesa kaina chao na kaito no kuumilia lakini nage mutumioka etha uko mbabulika ndatiko imwagile mbabulika number 28 tai wanipotha wakombati say botha black aimbuleki apa aimbuleki lapau na indo yu yethia kele tukathimania kayithi oni wo kunzobia onetha ndobika ba nukuonzobia nesa na kayitikila kuthina na mutumia ego uli wala kinache kitumi cha mwetu kutwaye mutumia ni ulile baya akaliana kiaonde nenge ngwena meba kyo wana mwana kyo ulo kutwa kutethia ukamanda akawegara na nwenda kwao lwali tozo mundu mukoma lwali tozo mundu mukoma kukoma kiko kitumi mbora withe na pandu to na inuka ibinda ndo kethia mucia kwina mungu no dimo ci wakelele kelevina no kabunu cheche no kanye kunyama na nekala busidi na woni bandu bauduta mutanga kana mboka ledi kana nkakima gedi utamatu imagine na mundu zindagara na wengi wa muna ya mushi ya kwaka mushi akome na wengi wa muna ya chao ya kwaka mushi pauni bomandi kome kwaje Yesu akwa ayeze kana kiko kwa akwie ninyo mukwie nondo muina ngwata no nakamala menyu muina ngwata na ide menyu oyenda ikala bai kuduni wanamwenda inuka wendo kita kuingiwa unaila inuka niki ngwaja kiuni chokiko kila maandiko maiti Yesu akwa yeba mungu ume na nini nako nakwa kokota nakwa kukonya ndia nakwa ngosia eje nakukalike imani unakwa ni wajao ni omundu ni omukwo iwe muko yani mundu mugu ndo nazio nginzia arabu ko tiako mundu diso ko tete yes anu senya muno era yo mundu twine nabu mako mailo na jongo mara ye makaya yange makagwa maiza ino kamoke ku mangala tani no iba no zino Biblia yati Yesu atwangue ne beba ono makoloba evandulia nuko nyange jao makoloba onde ikwe wada ikuwa wayuwa ukauma mosi no kaja leo njoni lobi no kekala nyumba ya mbesa no kekala bau lakini musule dana jao anomba na mwethe no mwana weja udweke mwana ke mama iwe kara we no keosio ke mwina jao wina gimo gimo ndwe nomba ndwe jao yo kakolia ya me lobi yo monde no kwa ni mwana ke mama ino ndi nomba na kuthukia ilobi andise ni nuka nkokomeba ino agia bedange makuni ala meba makwa akomeba ambo koma bai kumbene ngilunguni kithi cha mukaba wina kwenda kitali munyaona ndi nguiye na kuyiba no botu kuna asindu nesa no botu kuna asindu proper no botu kuna asindu guda nundu wa kusomethia we na kumanithia yulu akithio mituo na meikalanelie mwalimu omwe atiwe skulu deputy principal athi na indi ila principal uteko mwalimu we kalanga ndika itano iko na ngengele aikule siana mbike yabu mwe twende yata si abikanga kalanda ndika miongo 3 iko na ngengele na si abika saa kenda indi akuna ngengele amakule mbike yabu mwe twende yata ni mwese ninya principal omunde ni mwese ninya ngwati ye na indi amea enukai inukai nundu ninya principal omunde ninya ngwati ye ta principal na kwa indi nenda kwasia mbike yabu mwe twende ata indi yu nienda asiati
nikana tukomane ibinda ila jingi ende na ututumia makulio maku ende na utukulia makulio nikana wisi kwithia nitwetha na mwana wo kusungia we musiesia witu kilungu nikithe cha Mukamba wina kwenda kitali munyao na tuiva Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba.